Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun konsege lori fila fali sidadaun timoroan ida ne'ebé lakon iha funu laran. Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Julião da Silva, informa ida-ne'e hafoin partisipa retiru oitavu Governu Konstitusionál no ámbitu do reajustamentu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu tinan 2011 to'o tinan 2030, no preparasaun Planu Nasionál Ordenamentu Territóriu Timor-Leste tinan 2023 to'o tinan 2038, ba jornalista sira. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun kontinua servisu hamutuk ho AJAR atu buka tuir sidadaun timoroan sira ne'ebé lakon durante tempu funu laran. Negósius Estranjeirus, através liuhusi servisu konsulares, ita-boot sira haree iha semana rua ba kotuk, ita servisu konsulares konsege lori tan sidadaun timoroan, alin ki'ikoan ida, mai entrega fila fali ba nia família. I agora daudaun ami sei kontinua nafatin para servisu hamutuk para hodi haree hela oinsá mak atu haree tan sidadaun sira ne'ebé ke lakon, la'ós de'it ba iha Indonézia, mas ba Portugal, Austrália, ho mós país sira seluk, ne'ebé ke lakon desde tempu funu, iha 1975, to'o mai mós, inklui mós ho kazu 1999. Entaun, sidadaun sira, ita-nia família sira, komunidade sira ne'ebé mak lakon momentu ne'ebá, tempu desde funu ne'e. Entaun, agora daudaun kontinua servisu iha akordu ne'e, sei kontinua válidu nafatin, para servisu hamutuk, inklui mós ho Cruz Vermelha, para depois buka sidadaun sira. Nia dehan, bazeia ba relatóriu SEGA, kontinua halo aprosimasaun ba dadus sira, atu governu bele buka tuir sira-nia hela-fatin. Ne'ebé ke iha, ami kontinua servisu hamutuk nafatin to'o agora, para depois halo aprosimasaun nafatin, buka informasaun, dadus sira-ne'e. Ita dadus iha kompletu, mas agora tenke buka hatene sira-nia paradeiru ne'ebé. Balu ita-boot sira hatene ke informasaun ami simu balu mate ona. Mas família sira ezije, tenke kontinua nafatin buka. Tanba ne'e, governu kontinua nafatin ba servisu buka lori fila sidadaun sira, maibé hanesan ohin ami hatete. Ita-boot sira hatene katak ita-nia Konstituisaun RDTL fó dalan ba sidadaun. Sira direitu atu fila ka sira stay. Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun kolabora ho instituisaun hotu atu buka tuir sidadaun sira. Provizoriamente dadus iha Portugal por volta na'in 57, inklui estudante, sidadaun sira ne'ebé buka servisu, no sidadaun sira ne'ebé hela permanente iha Portugal. Reportajen Marquita da Silva, Setelinda Bragança, Televizaun Timor Post.